mõtteid konkreetselt teinud ei ole, aga ise olen lapsepõlves väga palju legodega mänginud, et sellest oli väga palju kasu, et see ehitus oli mingil määral selge ja läks lihtsamini selle tõttu. Ja meil muidugi meeskonnana sujus see asi ka väga hästi, et saime konkreetse tööjaotuse seal tehtud. Et koos otsisime juppe ja koos panime seda asja kokku ja väga, väga edukalt läks asi. Termini robot võttis vähem kui 100 aastat tagasi kasutusele tšehhi kirjanik Karel Čapek. Sõna robot tähistab ise toimivat ja ümber programmeeritavat masinat, mida kasutatakse inimese liikumist, tajumist ja mõtlemist asendavates töödes. Kosmonautile tuubitoit kuluks pikkadel sõitudel või eksamiteks õppides tänapäevalgi ära. Kas nüüd enam tuubitoitu üldse ei tehta? Tuubiline on olemas ja tegelikult esimene peamine toode tuubis oli sinep. Põltsama sinep, mida tänase päevani me oleme tootnud siis ligi 50 aastat. Ja kokku ma julgeks öelda üks ligi 55 miljonit tuubi. Oleme teda siis 50 aasta jooksul tootnud. Hello? Is anybody there? Viru Folk 2011 toimub Käsmu kapteni külas 12.–14. augustini. Muusika, meri ja melu. Festivali programm ja lisainfo www.virufolk.ee